Asosiasaun Haliba Dame preokupa ho liña zebra cross balun ne'ebé tinta hahú mohu ona, maibé governu liuhusi DNTT la toma atensaun. Diretór Ezekutivu Asosiasaun Haliba Dame, Habada, Abel Amaral, hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista Timor Post, segunda-feira, loron 24 fulan Marsu, iha nia knaar fatin Comoro, Dili. Nia parte kestiona tanba liña zebra cross mak hanesan sinais tránzitu ida ne'ebé utiliza ba ema ho la'o ain sira atu ultrapasa estrada. Aleinde ne'e, zebra cross ne'e atu fó hanoin mós ba motorista sira atu para hodi fó espasu ba ema la'o ain sira atu hakat ba estrada sorin. Ami hanoin kona-ba zebra cross, ida-ne'e mais importante ba estrada públiku, liuliu kapitál Dili. Tanba ita hatene katak zebra cross ne'e mak sinál ida para ema sira bele hakat bá no hakat mai, la'o ain sira ne'e bele seguru, i motorista sira mós bele hatene katak ne'e zebra cross para sira bele para. Se kuandu governu iha tinan ida-ne'e mak la aloka orsamentu atu pinta fila fali zebra cross, halo di'ak ka halo bele vizivel ne'e, ema hotu bele haree, kuandu la iha, ida-ne'e nia impaktu ne'e ba iha seguransa pesoál, ba komún, ne'ebé maka atu halo ultrapasa bá ka mai. Entaun, ida-ne'e implikasaun ida ba ema sira ne'ebé, ba públiku ne'ebé maka utiliza estrada públiku. Ne'ebé ita husu ba DNTT, no mós ba ministru relevante sira, tenke hanoin didi'ak ba interese komún, liuliu ba estrada. Tanba zebra cross ne'e mais prinsipál para asegura ema ne'ebé utiliza, no mós motorista sira mós bele hatene katak bainhira mak sira para kuandu ema hakat ba sorin ka husi sorin mai fali iha parte sorin. Ida-ne'e importante. Ne'ebé ita rekomenda ba governu, tuir loloos ne'e, tenke aloka orsamentu ne'e anuál ne'e tenke pakote ida ba zebra cross nian, ba buat lampu merah ho buat sira-ne'e, tenke pakote ida. Tanba ita labele halo tiha ida, husi fali tan ida. Ami hanoin ida. Governu liuhusi Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, DNTT, tenke sériu haree ba kestaun ida-ne'e, la'ós husik de'it, tanba sei la fó impaktu boot ema la'o ain sira bainhira hakat estrada. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.